For today video, I wan discuss something wey dey very, very important, very important. You know, I don first make video before where I talk say at the end of the day, na wetin internet dey for. Internet dey there for good reasons, like educate each other, show each other things. I don talk am say if person get platform, e good to use am to take create any education. You know, me now, na say I dey like to pass knowledge wey be say me I get, or anything wey me I sabi, I dey like to share with other people. The thing wey me I wan do today na say, recently, I come dey change my mind about plastic bag. Make una wait, make I explain well well. I watch one documentary. After I watch that one, I watch another one, I watch another one. So they come dey talk about, you know, what, make we no dey use plastic bag again. I say, wetin dem dey talk? You know, I don dey hear all this kind thing before, but you know, I never really watch this particular doc. I never really watch documentary wey really explain am like this. They come explain say all this plastic bag wey we dey use, the problem with plastic bag na say before e go come gree rotten for inside ground, we know oyibo go call am decompose. After we use am finish, people no dey use plastic bag pass how many minutes, they don throway am. They go just go shop, collect plastic bag, go house, throway am, buy this one, everything, they wrap everything for plastic bag, this one plastic bag. They say too much plastic dey our world, say e no good because e dey cause problem. When you use plastic bag finish, you throway am. Many of this plastic bag dey end up for sea and river and all this kind thing. They come say some fish and all these animals wey dey inside sea, somehow they dey go manage maybe eat something, they go come eat plastic join wetin dem eat. As they eat the plastic join wetin dem eat now, later on na, because the thing go come enter their body, the thing dey put toxins for their body. We now, after now, shebi we go still go catch that fish, we go chop am. You see? So at the end of the day, we go come dey chop plastic indirectly. You know why me I dey take this thing seriously na? Say, you know say sometimes we go dey say, why so so and so thing come increase for our world? Cancer come increase, this kind sickness increase, that kind sickness. Many people no know the answer. E fit be all this small small thing wey we dey do. At the end of the day, the thing wey we dey do, wey we dey destroy our own world, at the end of the day, e dey affect human health. That na one side. For another side again, you know, if you think am, all this plastic bag, they say plastic bag, they say plastic sometimes dey take up to 500 years to rotten. You know, oyibo go say decompose. Up to 500 years to rotten. You go come see plastic bag for landfill wey be say na plastic bag full here, plastic bag full here, plastic bag full everywhere. Thing come dey make me think well well. Me, I dey use plastic bag o. I dey use plastic bag. I even dey get roll of plastic bag inside my bag. When I go do shopping, I go bring am out, take buy wetin I wan buy. But I don dey change my mind now small small. Now say me I come share am with una. Say nowadays everybody wan live their best life. That best life, best life, make we dey think am sometimes. The thing wey you dey do, your actions wey you dey make, whether e go affect generations to come. They come show landfill wey plastic full everywhere. The thing touch me o. The thing touch me. E come dey make me really change my mind. For this video now, me I wan show una how me I don dey change my own way wey I dey take do some kind things. At the end of the day, na only one person me I be. Although as I make video now, this my video now fit still touch some people, they fit still change. Those people wey my video change fit still teach another people. Those people mind go dey change. Na so we go fit take make impact. You understand? Na so we all of us go take dey contribute to solve all this problem. This video I go show una how I don dey take basket go do shopping. Like for inside my boot now, I get basket. This basket na foldable basket. They dey there permanently for inside my boot. Our weekly shopping na my children dey do weekly shopping now. Not the time wey I dey do vlog, I show una when I dey try to teach my children to dey do shopping. I want make dem dey learn, because whether we like am or not, one day they go grow up, they go go their own house. E good make dem dey learn things when they still dey under your own roof. When they do shopping finish, they go normally take public transport go shopping center. When they do shopping, when they finish, they go call me. I go take motor go carry them come. The shopping go dey inside shopping trolley. When I reach there now, I go just park my car. They go come load am. They go open up all the basket. They go come load the basket them. I go take bring shopping come house. That way, we no dey use plastic all the time, use plastic all the time. You understand? Na my own contribution be this to the problem wey I see for ground. No be say sometimes never happen, be say, oh, I forget, I no carry bag. Oh, wetin I go do now? Oh, I go just manage plastic bag. You understand? But I dey do my best. I really wan stop am. I really, really wan stop am. I even come get small, small bags wey I dey put inside my handbag. Wey be say, wait, make I bring them, make I show now. Now I get plenty cloth bag. You know, cloth bag, cotton. Like if my children wan go shop, go buy a few things, they go carry cloth bag. But when they come back, we go just wash am, keep am, use am another one, another time. These ones na the kind bags wey I dey use now. I get them now. I get few of these bags. Yeah, I go show una how these bags be. I go buy things, come back, I go wash them, hang, make them dry. And after they dry, I go fold them again, put them inside my handbag, so that anytime wey I go do shopping, I hope say my camera no too bright. I hope so. Anytime I wan go shopping, I go just put them inside my bag. Na I take like these ones. The cloth bags no dey that small to put inside handbag, but these ones dey very easy. Make I show una how I dey take fold them. Wait, make I turn the camera, make I show una well well. Make I show una well well. Na so dem be. Shey e no too. Make I zoom out. E too near. So each one, all of them get pockets like this. You go just fold am like this. Very easy. Just fold am like this. Fold am like this. Fold them like this. See? You see? Shey una dey see am well well? So you go come fold am again like this. You dey see? You see? Oh, sorry. Shey una dey see am well well? Fold am again like this. Then put am inside the pocket like this. You just put them inside the pocket like this. See? Put am inside the pocket. Go just clip am like that. You see as e small? You see as e small? You see as e small? Very easy to put inside handbag. So anytime you go shopping, you go just collect. This one and this one are the same style. Make I show una, this one too na the same style. You see, all of them get their own, see their small bag inside to take, you know, just to make sure say dem stay tidy. The same thing with this one. This one too, you go see this one too get your own bag. All of them get their own bag, you see. So I get, and na this type I like pass. I get few of them for house. This one now, you go just fold am, you know. I'll show you why I like this one. Once you fold am like this, why you fold am like this? As you like, if you like you, but just try to make am small. You understand? Just try to make am small. Once you fold this one finish, you go just put am inside like this. See? Now I take like this one, you no get separate bag. You go just tuck am in like this. See? Na im be that. See? See as e small. You see, when you finish, you put am inside your handbag. Put am inside your handbag. So me, I dey try to get maybe, every time I dey go out, I dey try to make sure say I get maybe like two or three inside my bag. If I stop somewhere, say I wan do small shopping, I go just use these bags. But wetin I dey do na say when I wan go do shopping, once I just open am like this, I go just open am like this. When I open am, I go just throw this one inside. Then I go put all my shopping inside straight away. This other video wey I wan show una na video of how I dey take carry my basket go do shopping so that I no go use plastic bag. Oya, make we go. Inside my boot, you go see say I get plenty basket. And then I get this small one. And this one dey very handy to take do like small shopping. If I wan do small shopping like this, see, e go open. I go just line them up, load the boot full am. So I dey try to get avocado, but I like the one wey be say some still green, but some still don ready to chop. This one be like say e don ready small to chop. So avocado, na the price be that, €2.49. So I dey always try to buy the one wey be say some don soft, some don soft, but some stay hard. All of them, they no even soft at all. I just take two. So at the end of the day, the plan na make person no too use plastic bag. So I'm just gonna una today. Na small thing, but na big thing, because na small changes for your life. But at the end of the day, if I change, you change, all of us change, our world go change. Na wetin I say make I share with una today. As I don talk am reach like that, make I leave am for here. Una do well say una come watch my video. Until next time, my people, una bye bye you, una bye bye.